Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw du sa ladaw hta masum ngu na laban rai nga ai. Shawng nnan e mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, lani mi na nhtoi hta myit masin hpaji hpe sharin ya nga ai jawng sara langai gaw, matsat ningram re ai ma ni hpe shanhte hta nga ai nyan marai ni hpe san jep lai wa ai. Dai jawng sara gaw, magazine laika buk langai hta na mungkan ga sumla hpe gang je la nna, ahkyep alep di galaw nna, shawng nnan e, lasha ma hpe jaw dat nna, mungkan ga sumla hkrang byin hkra bai matut shachyaw shangun lai wa ai rai nga ai. Dai hku shangun dat ai hte, manit 7 mi laman e ngu mat wa ai majaw, sara gaw mau nna shi hpe, "Nang gara hku dai daram lawan ai hku lu galaw dat ai rai, ma?" ngu na e san ai. "Grai byin ai," ngu nna mung shakawn tsun dat ai. Shaloi ma bai tsun dat ai gaw, "Sara e, mungkan ga sumla a hpang hta e masha hkumhkrang hte re ai sumla kap nga ai. Mungkan ga sumla hpe chyawm gaw ma atsawm n chye shi ai. Maga mi de kap nga ai masha sumla hpe gaw ma atsawm sha chye ai. De a majaw, dai masha sumla hpe shachyaw dat ai shaloi, mungkan ga sumla gaw jaw ai hku matut shachyaw hkrup mat ai re," nga nna sara hpe bai htan tsun lai wa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, masha hpe jaw hkra hkrang shapraw lu yang, mungkan ga gaw nawng na hkrang zawn rai wa na re. Mungkan ntsa e shanu shingbyi nga ai shinggyim masha ni gaw, mi na madang hte maren n rai yang gaw, shinggyim masha ni shanu nga ai ndai mungkan ga gaw hkrang n sa wa ai rai nga ai. Anhte yawng mung ndai bat na la na, Luka kabu gara shiga na Yawhan Baptista hpang de sa nna, anhte ni kaning rai na rai ta, ngu nna san ai zawn, Madu Yesu hpe hkap tau hkalum la na matu, anhte hpa galaw ra na ta? Dai ni e, Yawhan Baptista hpang de sa san ai ni hpe Yawhan Baptista jaw dat ai mahtai gaw, anhte ni hkan sa ra na lam ni hpe jaw dat ya ai rai nga ai. Bai nna e, lam masum madun ai lam ni nga ai. Yawhan Baptista gaw shi hpang de sa san nna, tara mungga hkam la ai masha ni hpe tara mungga hkaw tsun lai wa ai. Yawhan Baptista hpang de du sa wa ai masha ni gaw, yum ya masha, uhpung, ahkun hkang se hta ai masha ni, hpyen masha ni rai nga ma ai. Shawng nnan e yum ya masha, uhpung ni hpe shi mungga jaw hkaw tsun ai lam gaw, Luka laika daw kaba 3 daw kaji 11 hta, palawng lahkawng lu ai wa gaw, n lu ai wa hpe garan u ga, shat lusha lu ai wa mung dai hte maren jaw u ga, ngu nna tsun da ai. Masha shada da a lapran e garan kachyan hkat chye na matu shadum ai lam mung rai nga ai. Tinang lu la ai tara mungga gaw tatut prat ngu na de du wa hkra galaw na ahkyak la nga ai. Ahkun hkang se hta ai masha ni hpe tara mungga jaw ai lam gaw, Luka laika daw kaba 3 daw kaji 13 hta, "Nanhte hta la na, shadang tawn ai made hta grau nna hkum dip la myit," ngu nna tsun da ai rai nga ai. Lachyum gaw, ahkun hkang se hta ai wa mung tengman ai wa rai u ga, nga nna tara mungga jaw da ai lam rai nga ai. Masum hta gaw hpyen masha ni rai nga ai. Shanhte hpe shadum tsun da ai lam gaw, Luka laika daw kaba 3 daw kaji 14 hta, "Anhte wa gaw kaning rai na rai ta?" nga nna san ai ten, "Kadai hpe mung adip arip hkum rai myit, jahkrit shama sha ai mung hkum rai myit, nanhte a shabrai hte ram dum nga mu," ngu nna tsun da nga ai. "Mungchying sha ni hpe makawp maga di u, dip sha dang sha ai lam hkum galaw mu," ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Hpyen masha ngu ai gaw, kaja ai share ninghkring byin hkra shakut nga ra ai, ngu nna tara mungga jaw da ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu a hpang e hkan nang ai hta, jet ai Hkristan byin tai wa lu na matu gaw, wora lera shara ra ai nga ai lam n nga ai. Tinang lit la galaw nga ai magam bungli gaw, masha hpe Madu Yesu hpang de hkan nang ai masha ni n byin shangun ai. Rai tim, tinang lit la galaw nga ai lam hta mahta nna, Madu Yesu a sape byin shangun nga ai. Tinang galaw nga ai amu hta kangka ai hte masu magaw ai lam n nga ai, myit masin san seng ai hte sadi dung rai lit la galaw ai lam mahtang sha, Madu Yesu a hpang hkan nang ai jet ai sape ni hku byin shangun nga ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte shani shagu myit ai mang ai, galaw sa ai lam mahkra hta e myit maju jung shangun nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung na matu, masha shada da a lapran hta e ap nawng daw jau ai lam hpe galaw ra nga ai. Anhte lit la galaw nga ai ten hta e tengman dinghpring ai hte tsawra hkungga hkat na matu mung ra nga ai. Tinang hkum kaja wa hkra shakut lu sai nga yang, rawt jat galu kaba wa nga ai ndai mungkan hta e atsawm sha sak hkrung lu na rai nga ai. Tinang ang ai magam lam kawn, Karai Kasang hpe ap nawng daw jau ai htan, grau kaja ai shara, gara shara hta mung n nga ai. Karai Kasang jahkrat da ya ai shara daram, kaja dik ai shara ngu ai gaw n nga sai. Sanghpaw hpun gaw hpun kaji ai zawn rai tim, asi kaba ni hpe si na lit nga ai. Dai zawn, lagat hpun ni gaw hpun kaba tim asi kaji ni sha si na lit nga ai hte, masha ni hpe shanip jaw ra na, ndai zawn hku nna, masha a prat hta n bung ai bungli lit magam ni hpe kangka ai hte gun hpai na ra nga ga ai. Hkristan prat hta e byin taw nga ai yawn na zawn re ai lam ni hta na langai mi gaw, hkrat sum ai lam gaw n lawm nga ai. Rai tim, jet ai Hkristan langai hku na atsam dat shakut rai nna, sak hkrung hkawm sa ai lam gaw, atsam dat shakut rai, sak hkrung hkawm sa ai lam gaw n nga ai. Karai Kasang a mungga hpe shani shagu anhte a prat hta hkam la nna, hkan shadik ai lam n nga ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Kamsham ai myit hte tatut sak hkrung ai lam n nga ai gaw, hka hte asau zawn san san rai nga ai. Kashin kamun hkam la nna, hpung hta jashawn da hkrum sai Hkristan hpung masha ni grai law wa sai rai timung, anhte marai gade daram wa mi, Hkristan arawn alai hte maren hkawm sa taw nga ai kun? Laban nhtoi ni hta sha myit sumnung ai masha tai nna, ngam nga ai nhtoi ni hta gaw, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai lam n nga ai masha ni a hkrang zawn anhte sak hkrung nga sa nga ai kun? Nawku jawng kata e sha shari hte hpring ai masha zawn rai nna e, nawku jawng shinggan du jang, Hkristan a tara lam ni hpe kabai tawn kau da sa na kun? Nang ngai anhte myit yu ra nga ai. San pra ai jau langai a lam hpe tsun dan ga nga yang, kalang mi hta laban mi sa ngut ai ten hta e, numhpung langai mi jau hpe sa tsun dan ai lam langai mi gaw, "Wa jau e, nye a kanau hpe ngai hpa galaw ra na re pyi, n chye mat ni ai. Shi gaw born again nawku hpung hta shang mat sai," ngu nna tsun dan ai ten hta, jau gaw, "Nu num e, hpa mung hkum tsun shi, shi a matu akyu shawng hpyi ya u. Bai nna, nang hkum nan makam masham nga ngai hte jet ai Katolik Hkristan hpung masha byin wa hkra shawng galaw dan shakut dan dat u," ngu nna jau gaw shadum tsun dat ai. Shaloi shi gaw, "Rai yang, ngai shi hpe dai hku sha kabai tawn da ra na i?" ngu nna bai tsun ai ten, jau gaw, "Ya ten e nawku hpung lam dangrang hkat nna, shi bai wa na n re, na a akyu hpyi nsen hte mai kaja ai Katolik laikyang ni hte sha nang shi hpe bai woi lakawn la lu na re," ngu nna bai tsun dat ai. Mahatma Gandhi gaw India mungdan kata e nga ai Hkristan ni gaw, Jajang mungga hte maren jet ai Hkristan byin hkra shakut na nga yang, India mungdan kata hta Hindu langai mi mung nga sa na n re, nga nna e tsun lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte malawng maga chye ai hte maren, kamsham ai kashu kasha ni gaw grai law nga ai. Rai tim, dai ni na ten e anhte hpe saw shaga nga ai lam gaw, kamsham ai ni law wa na matu sha n re ai. Anhte Hkristan shada da a lapran hta e kasi kamang la hkat nna, kasi madun na masha grau grau nna law htam wa na matu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a matu jet ai Hkristan hku na asak n hkrung mayu ai masha gaw, Madu Yesu a matu asak jaw mayu ai ngu nna tsun ai gaw n mai byin nga ai. Nawku hpung a share shagan ni gaw shanhte a asai hpe ru kau nna, tinang a asak hpe Karai Kasang a matu sak jaw lai wa ai. Rai tim, anhte malawng maga gaw tinang a tsun shaga lam ni hku nna, anhte a kamsham ai lam hpe tinang sak hkrung nna nga nga ai, anhte a makau grup yin ni hta sakse hkam kasi madun na matu, anhte a prat hte masha ni hpe tara mungga jaw nna hkye la lu na matu, Karai Kasang a matu salu salat hkrat rai nna shakut na ra nga ga ai. Anhte ni a machyi hkam ai lam ni gaw, shakut shaja nga ai ni hpe tara jaw ai lam mung rai nga ai. Dai ni e, Madu Yesu shi hkum nan shinggyim hkumhkrang hpe dagraw la nna, shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mungkan ga de du sa wa ai. Dai Hkristu a marang e, shi hte rau, shi hta e jet ai mai kaja lam, jet ai chyoi pra lam ni gaw, anhte a prat hta e byin wa na rai nga ai. Dai hte seng nna Luka laika daw kaba 3 kaji 17 hta hti yu yang mu lu nga ai. Hpang jahtum na tara jeyang na ten hta e, Karai Kasang a jen kau ai lam hpe n lat ai sha, ya ten kaw na tinang nang a asak prat hpe san seng na hku jep jasan kau nna, mai kaja ai lam ni hpe mahkawng da na ahkyak nga ai. Sak hkrung nga ai ahkying aten hta e, tinang a lam tinang n kaja ai lam ni hpe jen jasan kau nna, san seng nga ai wa gaw, jasan da chyalu rai nga sai majaw, hpang jahtum na mungkan htum ai nhtoi hta e Karai Kasang kawn jep jasan ai lam n ra ai sha, awng chyalu rai nga na ahkyak nga ai. Hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, nli tum langai hpe hkai dat ai marang e, kalang dan la lu ai. Hpun langai hkai ai a marang e, htam shi hkam sha lu ai. Masha ni hpe hpaji jaw garan kachyan yang, htam latsa hkam sha lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, tinang a tsun shaga ai laika ni hte makau grup yin hpe galai shai ya lu ai Karai Kasang a lagaw lata tai let, sasana gun hpai lu ai ni rai nga myit ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. Uhpam Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu, chyeju dum ai hte nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw du sa ladaw hta masum ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Zefania a laika, daw kaba 3, daw kaji 14 kaw na 18, chyum mungga daw 2, Hpilipi laika, daw kaba 4, daw kaji 4 kaw na 7, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 3, daw kaji 10 kaw na 18, ndai chyum mungga ni hpe hti nna, myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.